Skang the le Kchusoyang Isor no aini khaphang khakchangmo yaphaih ou, tma mi sing khe bo somoi bai jora kaham Kchusoyang Isor chung no mthoih ri mi, are mi Kchusoyang Isor mmung se chumari bai brom maiphlai ye tong thou. Tini no bai khe uchih Isor ni kautma sai khnalaima are khaphang uaingsouhmo le, takhu keha ang no kabamo ni kautma se, abo khe rimungma no tui ye se. Nai di, bo rimungma no tui ye part 1 le ang snampai ha. Smai kcham ni rimungma le tma phi hingmo ni kautma no tui le ang video snampai ha. Are mi nang no ang kaba ou, no se part 1 no nai ye khon tong sing khe, part 1 no naimo no panda ou. Phai di khe tini le chung salai na, smai kta ni rimungma rao le tma phi, bo ni kautma no chung sai khnalaima chung khelai na. Nai di, skang the ro chung sima le, ada le bodei khe question khe rao phone tong ou. Smai kcham le chung nuh ou, Kchusoyang Isor bai khe ye chi yo keha rema, baohchi yo baohhama rema Kchusoyang Isor Israel rao no saingmo chung nuh ou. No baohchi yo baohma ri di, are hing ye. Bo se smai kta wo le baohchi yo baohma ri di hing ye saimo de tong, are hing ye ada le question khe no tong. Re bo bini answer le kláima se, smai kta wo le baohchi yo baohhama ri di hing ye saimo kroi. Saimo kroi. Jisu Khristo pho baohchi yo baohhama ri di hing ye phrungno bthai chung nuh ya. Are tong sing khe ada le bodei khe no question khe ou, tma mi khe mondol boi mondol boi, church boi church boi yo baohchi yo baohhama ri di hing ye saing yag phi. Are hing ye question khe no phone tong. Nai di chung sima, smai kta ni rimungma le baohchi yo baohhama rimo lai tre kchu se. Chung sima. Bible kautang pore na, Jisu Khristo le bodei khe phrung ou. Luk bsong 18 ni tang 22. Arphuh wo Jisu bo kau khna khe bung sa ha, Nung kluhmo mungha tong khou, nini jesuh tongmo no phal ye chaya rao no baoh ye ri di, akhe se kchuha wo nung bandari kha nai. Nai di ro chung kmamai, Jisu Khristo le bo joaing gristiha no samo ni kautma se. Joaing gristiha le bung sasaoh ni tongmung thihmamo no Jisu Khristo no sa ye tong se ro. Chung bo bini context pore khe chung mai ou. Bung le taisi yaphang wo Mousi ni tuimungma rao no bung le khrih khrih khe tang phainaiha se. Chi yo kehama rao pho ri phainaiha se ong ha bung le. Abo dei khe se bung sasaoh no tongmung thihma khe Jisu Khristo no phruh phai mi se. Abo no khna khe Jisu Khristo le kma sa la, Nung mungha kluhmo tong khou, are sa ou. Nini jesuh tongmo no phal ye chaya chuh rao no baohkhlai chári di, are sa ou. Are khe se kchuha wo nini bandari kha nai. Nung gristiha ongmo dei, joaing gristiha no ongmo dei, chaya chuh rao no panda wo nung baohkhlai ri di, nini jesuh tongmo rao no. Yar mi chung sima le kma ro nai di, smai kta ni rimungma le bo se. Chini joto suh tongmo rao no chung phal ye, being chaya chuh rao no chung nangkhruh ma. Abo se Kchusoyang Isor ni chung no phrungmo le. Abo se Jisu Khristo chung no phrungmo le. Kluhmo kroi khe chung tong ni mchu sing khe. Rimungma le abo se, chini joto suh tongmo phal ye ri nai se. Yar mi se chung uaingsouhma le kma nai di, smai kta le smai kcham khlai tre kchu se rimungma wo nai ya sing khe. Smai kcham wo le chung nai di, baohchi yo baohha chouh se ri nai chung, 1/10 chouh se ri nai. Bo se smai kta wo le chini joto suh tongmo chung phal ye ri nai se. Joto suh chini tongmo bai khe se chaya chuh rao no chung brao no nangkhruh nai se. Abo kautma se Jisu Khristo chung no phrung ye tong ou. Yar mi chung are khe uaingsouh nai na. Nai di, bo kautma rao no bini sichu rao le, poila poila church bahcha phuh wo khathoinai rao le abo kautma no, bo Jisu Khristo sanamo kautma no tangnangnai rao tong ou. Brao le follow khe nang ou abo kautma no. Chung brao no sing khe nai di. Samung bsong 4 ni tang 24 ni chi yo chung mai khe chung pore khna khe chung mai ou. Poila poila church bahcha phuh wo, arphuh khathoinai rao le, brao ni jesuh tongmo ha rao no phal ye, brao ni nouh rao no phal ye, sichukra rao ni yaphang wo rungpai ri phai ou. Abrao phal ye maimo rang no sichukra rao ni yaphang wo rung ri phai ou. Jisu Khristo samo dei khe, nrao ni joto suh tongmo rao no phal ye, chaya chuh rao no ri di, are ye Jisu Khristo samo dei kheno, arphuh poila poila church bahcha phuh wo khathoinai rao le, brao ni ha rao no phal ye, brao ni nouh kahamma rao no phal ye se sichukra ni yaphang wo rung ri phai ou. Abo dei kheno chung nuh ou, Samung bsong 5 wo chung pore khe mai ou, Anania bai Saphira pho, brao ni kheto no phal ye, sichukra rao ni yaphang wo rung ri phai ou. Bo sa ro chung nuh ou, Anania bai Saphira khe philmo mthaima chung nuh ou. Brao joto suh ha phalmo ni rang no brao ripai ya. Are mo panda se brao thoi ye thanng ou. Bodei khe se Kchusoyang Isor no brao philmo ma chung nuh ou. Yar mi chung sima le kma nai di, brao le joto suh brao ni ha tongmo rao no, brao ni nouh kaham rao no phal ye se, sichukra ni yaphang wo rung ye ri ou abo rang poicha rao no. Chaya chuh rao no panda wo, moi me man panda wo. Bodei khe se brao le arphuh ni somoi yo brao le phal hoihlai ou. Nai di ro chung sima, brao abo khe phal hoihmo ma, brao mangna thanng ya. Brao bara se lab ha. Brao ni ha rao, brao ni nouh rao bodei khe phal hoihmo ma, nai di mangna thanng ya. Abo le tma hing khe nai di, bodei khe brao ha rao brao nouh rao phapaimo ni yakgu wo, 70 AD yo khe, Israel ha no le Roman Empire Titus bai khe se, ron khe se, dongso khe pai ong sa ha. Jerusalem kuarenai nouhphang pho no buphai hoih ha. Bodei khe se Israel rao le, bo Israel ha ni baihkhouh se, deso boi deso boi ksaih ye se, nathi kláipai ma thanng ha. Yar mi chung sima le kma nai di, brao ni nouh rao phalmo rao, brao ni ha rao phalmo rao le Phola Kthar bai khe brao no siri mi se. Nrao phal di, bo joto rao le kmai thanngnai se. Ma chuh ya. Yar mi panda se brao le brao ni nouh rao, brao ni ha rao no brao le phal ye, brao abo rang rao no brao chuhri ha. Aphuh ni somoi yo, 70 AD souhphai ya ksung le brao abo rang rao bai khe brao ha manama berai brao prochar khe mai ha. Abo rang no brao use khe mai ha. Yar mi chung sima le kma nai di. Smai kta ni rimungma le smai kcham le tre kchu se, baohchi yo bo ama le tre kchu se, bo no chung sinai nang ou. Nai di chung are khe uaingsouhphi na, smai kchamo le chung si ou ne, Kchusoyang Isor kmamo panda wo, baohchi yo bo ama saing mi. Abo le tma hing se khe chung si ha, Lebi panji rao, aokchai ni samung tangnai rao, kuarenai joto suh Isor ni samung kthar no tangnai rao ni chábo panda se. Abo dei khe se Kchusoyang Isor, baohchi yo bo ama Israel no ri di are hing saing ou. Chung are khe chung uaingsouh nai na. Taoh le aokchai rao le kroi kha. Lebi ni panji rao pho no kroi kha, akhe, Jerusalem kuarenai pho no kroi kha. Taoh le sbo tongphi khe, Isor ni samung tangnai rao sbo phi khe, chung are khe chung uaingsouh nai na. Taoh le pastor rao se, aokchai ni zaga wo, Lebi panji rao ni zaga wo taoh le sbo la ha la sing khe, pastor rao, evangelist rao, missionary rao se la ha. Isor ni ha no warinai rao, Isor ni kauthai kauthar no phrungnai rao, brao se, taisi yaphang wo aokchai rao ni zaga wo brao se la ha. Yar mi chung sima le kma baoh ha se. Taisi yaphang wo Israel rao, Lebi panji rao panda wo, brao panda wo ma ju ka ou, baohchi yo bo ma ri ye. Brao no, ma pala ou. Pala ma tong se. Kchusoyang Isor pho saing ou abo dei no. Lebi panji rao no ha ri ya. Brao tang tui cháma brao no le Kchusoyang Isor pho khe ha baoh ya. Himba brao le joto suh Israel rao baohchi yo bo ama rimo, mungdali rimo rao no se brao no chábo panda. Abo dei khe chung are khe chung uaingsouh na, bo missionary rao, pastor rao pho brao pho, chakri khe brao pho chá ya. Isor ni samung no tangnai rao se, mthoh no nainai rao se, akhe Isor ni kauthai bai khe phrung ye tui sanai rao se, akhe, prochar khenai rao se brao se. Yar mi brao ni bo panda, brao ni financial no chung nangkhruh nai nang ou. Brao ni chábo panda no taoh chung khathoinai rao chung pho juga nai nang ou. Chung ri nai nang ou. Chung chi yo keha manjora pho chung ri nai nang ou. Chung sima le chi yo keha ya chung o smai kta tongnai rao le. Tre bara chung ri nai se. Abo tre chung bara ri phi mai yang phi nang pho, chi yo keha manjora le chung khaphoi ye chung ri nai nang ou. Sadhu Pol le bodei khe phrung ou, chung Bible kautang chung pore na. Dopha ma Timothi bsung sungmo ni tang 17 chi tang 18. Houhgra tuiphang kaham khe tangnai le duna sing mai ni chung yag thou, tre ni se ong ya pho, kautma saih thing bai phrung thing yo dugu khenai brouh le nang ou. Tma hing khe, sastro le sa ou, Msu mai kanaoh phuh le nung mkhu ta khaphung di, akhe dugu khenai le tangmo sing mai yag nai tong ou. Nai di ro Sadhu Pol le kma kau sa tong. Houhgra tuiphang kaham ong ye samung tangnai rao, phrungnai rao, tuiphang kaham ong ye samung tangnai rao ni bani baoh panda le dugu sing brao mai ni mchang ou, are sa ou. Tre tre se ong ya pho, phrung thing yo dugu khenai rao le, are sa ou. Isor ni kautma wo phrung thing yo dugu khenai rao le, brao ni maima le nang ou, are ye Sadhu Pol le srai khe sa ou. Ro chung pore khe mai ha na, sasro dei khe samo tong ou, are sa ou. Msu mai kanaoh phuh wo mkhu ta khaphung di, are sa ou. Mami, bung dugu khe tongmo panda, bini pho chámo panda, bung no pho ri di. Abo kautma sa ro chung nuhkhouh ye tong. Msu mai no pho ta khaphung di. Bung dugu khe tongmo panda, bini pho chámo panda bung no ri di. Abo dei khe chung siatma, bo pastor rao, brao dugu khe tong, phrung thing yo, tuiphang kaham ong ye, brao phrung tong thing yo, brao dugu khemo wo, brao ni chámo panda, brao ni financial no chung nangkhruh nai nang ou. Missionary rao, evangelist rao, brao dugu khe tong ou. Brao ni chámo panda, brao ni poribar no chung nangkhruh nai nang ou. Abo kautma se ro Sadhu Pol le srai khe phrung tong ou. Tre tre se ongphi ya pho, phrung thing yo dugu khenai rao, are sa ou. Phrung tong se. Pastor rao se chini phola, chini spiritual thangmung no grow khe ri tuisanai rao. Phrung ye tuisanai rao. Are mi brao ni chámo panda, brao ni financial no nangkhruhma chung bari chung nang ou. Tre Bible kautang khe chung pore na. Dopha ma Korinth sung 9 ni tang 14. Abo deino Chubagra le je brouh bini kauthai kaham no sakhouhnai rao no le abo ni deing yo brao thang yag naima mai yag nai nang ou hing ye sa ou. Nai di ro chung kma mai. Chubagra le je brouh bini kauthai kautma no sakhouhnai rao le Abo dei brao ni thanng yagnaima pho nang ou, are sa. Isor ni kautma no sakhouhnai rao, phrungnai rao, brao ni thanng yagnaima, brao ni maimar, brao ni cháouh panda pho brao no rinai nang ou, are hing ye Sadhu Pol le srai khe sa. Yar mi chung sima kma nai di. Tai si yaphang pho, abo Israel rao, brao mungdali riboi yo, akhe amang thaoh ye brao baohchi yo bo ama ma rimo le sbo ni baoh panda wo, Lebi panji baoh panda se. Abo Lebi panji rao le kma samung ma tang se khe brao le, kuarenouh wo, aokchai phormaso rao, joto suh Isor ni samung kthar rao no tangnai rao se. Ibrao no cháouh panda le Israel rao juga ye ma ri ou. Abo no chung nuh ou ne, maimung pho, kheto ni pho, baohchi yo bo ama brao ma ba ou. Abo dei khe chung taoh uaingsouh na. Bo pastor rao ni cháouh panda, evangelist rao ni cháouh panda, missionary rao ni cháouh panda, chung rang mthoh tuisa nai se. Mondoli ni baoh panda wo chung rang nangmo mthaima rao no chung tuisa nai se. Chung ri nai nang ou. Chubagra Jisu Khristo ni mmung wo chung ri nai nang ou. Bodei khe chung ri khe se, Kchusoyang Isor ni kau lamo ma chung nai. Chung ri khe se, chung Kchusoyang Isor no chung phamyagmo ma chung nai. Are chung are khe uaingsouh na. Smai kta wo le chung freedom chung mai le mai ha. Je chung ri ni khe rimaimo, ri ya khe tongmaimo se. Baohchi yo baoh pho chung ri ni khe rimai ou, bo se ri ya pho no tongmai ou. Bo se Bible wo chung no kma khe. Chung freedom le chung mai le mai ha. Himba chung khaphuh ye chung ri nai se. Chung bai le kautang pore na. Dophainaima Korinth song song 9 ni tang 7. Joto se janja ni khaphang wo choungmo le tang yag nai se. Bkha keoyama bai ya, phaingsing khe ya, tma hing khe Isor le kham ye rinai no se ham yag ou. Nai di ro chung kma mai. Chini khaphang wo keomo jora wo chung Chubagra Jisu Khristo no chini maimo rao chung khaphuh ye chung ri nai se. Bkha keoyama bai ya hing ou. Himba bkha keomo bai khe khaphuh ye se chung khaphang wo chung khasraimo bai khe se chung ri nai, chung freedom le chung mai ha. Chung chi yo keha de ri nai, abo ni bara de ri nai, chung freedom le chung mai ou. Tayon khamo kroi, nang chi yo keha ma ri khaoh nai, are hing ye tayon khamo le kroi kha. Chung no le freedom ri ha. Chini khaphang wo chung kamo ma. Jisu Khristo ni deing yo ang bsa jora asirbad ang thruh ye tong. Kchusoyang Isor ni thing yo ang bsa asirbad thruh ye tong. Abo ni mapa wo se chung yak uchih pherao phi nai se. Yak pherao phi nai se. Chung bai le kautang keha chung pore na. Dophaima Korinth song song 16 ni tang 2. Barboi ni poila sal wo nrao joto mungha suh lakhaoh tong ye tuisa di. Je nrao maimo ni mapa wo, are ong khe ang phai phuh wo nrao poicha tuisalai ni nang ya ong nai. Nai di Sadhu Pol le kma kau sa tong. Bo chung pore khe mai ha ne, bar ni poila sal wo nrao joto mungha suh lakhaoh ye tuisa toinglai di, are sa. Je nrao maimo ni mapa wo, are sa. Je nrao maimo ni mapa wo nrao lakhaoh ye tuisa tongma. Yar mi chung sima le kma nai di. Chung bsa jora chung juga tong, abo ni mapa wo. Abo ni mapa wo se chung Kchusoyang Isor no chung ri nai. Chung Kchusoyang Isor no rimo ma no no, pastor rao, evangelist rao chá nai. Brao ni financial support ong nai. Bo no se chung si nai no. Chung rimo le sbo ni mmung wo, Jisu Khristo ni mmung wo se. Kchusoyang Isor no chung le ri ou, Jisu Khristo no chung le ri ou. Bo se abo rimo ni cháouh panda le sbo chá nai khe pastor no chá nai. Tai si yaphang wo Israel rao pho Kchusoyang Isor ni mmung wo no ri ou. Himba abo no chánai rao le Lebi panji rao se. Yar mi chung sima le kma nai di. Chini mapa wo chung juga chung maimo, bo chung juga chung maimo le Jisu Khristo ni asirbad se. Kchusoyang ni asirbad se. Abo no si ye se chung, je chung maimo ni mapa wo chung kha kiao ye, phaingsing khe ya ni sao, phaingsing khe ya. Himba kha kiaomo bai khe, khaphoihmo bai khe se chung yak pherao phi nai se Jisu Khristo no. Bini asirbad maimo no si ye. Part 1 no chung salai ha, rangzag pho aini sei, ruhphai pho aini sei hing ye Kchusoyang Isor le sa tong ou. Bo purthimbi joto le aini sei, are se Kchusoyang Isor le sa ou. Yar mi chung sima kma nai di, aini hingma mungha pho kroi ro purthimbi yo. Joto Kchusoyang Isor ni sei. Yar panda se bo Kchusoyang Isor no chung la tongmo ma no, Kchusoyang Isor ni panda wo chi chung yak pherao phi ma se. Abo ba se Kchusoyang Isor pho chung no saing ye tong ou. Chini khathoimo, chung phola tormo bai khe se chung rima pho chung khaphang ka ou. Di dar khe chung uaingsouh na, khathoi kta rao no le bo rimungma ni kautma no chung phrung nang ya. Mami sing khe brao le bo rimungma ni kautma no tei phrung sing khe brao le sleh thanng nai se. Rimungma ni kautma no le brao no le phrung ya, brao no le kma no phrung nai. Brao no le Isor ni kauthai bo khe tor ri nangma ni kautma no phrung ye tuisa nai. Brao Isor ni kauthai yo to khe se, abo rimungma le automatically se phai nai se. Kchusoyang Isor ni maya rao no si khe se, Kchusoyang Isor ni hammo ma rao, Kchusoyang Isor ni phaing rao no si khe se, Kchusoyang Isor ni asirbad maimo rao no si khe se, rima khaphang ka ou. Yar mi chung sima le kma nai di, smai kta ni rimungma le kma sing khe phaingsing ya, chung no freedom ri ha. Khaphang kha kiaomo bai khe se, Isor ni thing maimo asirbad no si ye chung ri nai se. Abo le chi yo keha mai ya, abo le tre bara phung mai ou. Abo le kaya pho no ongmai ou. Nini khathoimo ruh wo se rimungma le phai ou. Chung khathoimo se chung ham ni no. Kchusoyang Isor bai chung relationship se chung tonglaimo chung ham ni no. Phola wo chung tor nai no. Phola wo chung tor khe se chini rimungma le automatically phai nai se. Yar mi chung si ma le nai di, sathouhmo kautma le nai di, Abraham no chung uaingsouh na. Kchusoyang Isor no hamyagmo ma brao thing tong mi. Kchusoyang Isor ni srabo maimo no brao si mi. Baohchi yo baoh ma brao ri ou. Poila baohchi yo baoh ma rinai le sbo sing khe Abraham se. Abo pai khe Jakob ri ou. Arphuh somoi le, baohchi yo baoh ma ri di hing ye Kchusoyang Isor bai khe samo pho kroi khou, sehmo pho kroi khou. Arphuh brao khaphuh ye brao ni khaphang kiaomo bai khe, o Isor ni asirbad maimo no brao si ye, brao khaphuh ye ri ou. Abo dei khe se taoh smai kta ni rimung pho abo dei no. Baohchi yo baoh ma sehmo le kroi, himba nini khaphang kha kiaomo bai khe baohchi yo baoh pho rimai ou, abo ni tre bara pho no rimai ou. Bo no se chung si no, abo se rimungma kthar le. Nai di, ada le bodei khe question khe ou. Bo tal wo se aini thing yo rangkhou poicha kaya thanng khe, ang baohchi yo baoh ma ri nai de? Are question khe no tong. Nai di, bo no chung kláima khe mchi nai se nai di. Chini nouhkhong wo se, phruhba ka khe, bo tal le, rangkhou poicha kaya, nung keha chaya tong di, are ye chung chini nouh brouh rao no chung hing nai de? Hing ya ne. Chung rang kaya phi tongnang pho je abo bai khe se chung, abo rang bai se chung manage khe ma se chung nai nai ne. Chini khrouhba, nouhkhong wo khrouhba kamo, rangkhou poicha kaya phi tongnang pho je abo bai chung manage khe ou. Abo dei khe se chung sima khe nai di. Aini thing rangkhou poicha kaya phi tongnang pho, chini nouhkhong wo, khrouhdouh ka ou hing chung choung nai se. Jisu Khristo keha tong sing ou. Yar mi Jisu Khristo no, bo tal wo ta chá kho di hing chung hing nai de? Chung hing ya tong nai se. Chini nouh brouh khrouhba kamo bo nung keha le chaya tong ga dou, are chung hing ya. Abo dei khe se Jisu Khristo pho aini thing keha poribar wo bsing yo tong ou. Yar mi chung sima le kma nai di, ang nouhkhong wo, gorib phi tongnang pho, ang kaya phi tongnang pho, rimungma ni jila khaoh bai le Jisu Khristo no chung nai heh nai se. Nai di, chung khe uaingsouh na, ang se chi yo keha ri khe aini te bsa tongnai, keskuh tongnai. Abo keskuh wo aini nouhkhong wo Kchusoyang Isor pho tong sing ou, are chung si nai no. Jisu Khristo pho abo keskuh bsing yo tong sing ou, are chung si nai no. Yar mi chung uanama kroi. Are mi aini nangmo ma, aini kayamo ma rao Kchusoyang Isor si ou, Jisu Khristo si ou, bung splung ye ri nai. Are hing se chung chini khaphang wo chung srai khe chung tong nai no. Chini khathoimo strong ong nai no. Isor se ri nai ang no. O leing bai pocha pai leing tongnai rao, nrao joto aini thing phai di. Chung leing tong phuh wo, chung pocha pai leing tong phuh wo, nainaiha Kchusoyang Isor tong ou, gnang Isor tong ou. Yar mi chung sima le kma nai di, chini khaphang no se Kchusoyang Isor le nai ou. Abo ang kaya khe ma rangkhou poicha bai khe ang bung no ri nai de, ri ya de? Abo ma se Jisu Khristo le nai ou. Abo no chung nai khe nuh ou na, Jisu Khristo, bung le randoi youhma no se joto slái gbang ri ha, are sa ou. Arphuh somoi yo Pharisai rao gbangma brao ni rangkhou poicha tongmo bai, brao alidra khe brao, bandar yo ri ou. Himba randoi youhma le, tama ni poicha le ni chouh tongnaima bini je tongmo no se abo bandar yo bung le ri ou. Abo no nai se Jisu Khristo le kma kau sa tong. Bo broima, bo randoi youhma se joto slái gbang ri ha, are sa. Yar mi se chung sima le kma nai di. Ang se gorib tong phi tongnang pho, ang se kaya phi tongnang pho, aini je aini mapa wo, aini khaphang kamo bai khe se ang Kchusoyang Isor no ri nai se. Ang se gbang rimo pho ong thanngmai ou. Ang gbang rimo pho mai ou. Chanai chunai rao gbang rimo slái ang kom ri phi tong pho, aini je tongma aini khaphuh rimo ong tong sing khe, aini pho gbang ong thanngmai ou. Ai abo no se chung si nai no. Akhe amo thohphi ya tre ro chung sima le kma sing khe, chung ri phimo, chung joto suh rimo ma rao le chung bakhan bai chung ri nai ya. Bini phrungdroihma ni chung ri nai ya. Chung Bible pore khe chung srai khe chung mai ou. Nrao ni yakgra rimo yaksi no ta siri di, are sa ou. Yar mi chung bakhan bai khe chung ri nai ya. Himba chini yakgra rimo no yaksi no chung siri nai ya. Bo no se chung mchi nai no. Yar mi nrao mchi nai asa khe ou, smai kta ni rimungma le, smai kcham slái kchu, bo no chung si nai no. Khakchang ha, tini no bai khe Isor ni kautma chung santhalaimo. Bo gothaimo bai chámani tong sing khe Isor chung no srabo kta khe ri. Khakchang ha.